President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapereka uthenga wa mafuno abwino kwa a Donald Trump chifukwa chopambana chisankho chomwe chachitika mdziko la United States of America. Anthu ena omwe akugwira nawo ntchito ya mbwezera chilengedwe kumangochi ati moyo wawo watukuka chifukwa cha ntchitoyi. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya Flames Calisto Pasua wayitana osewera a timuyi okwana 25 pomwe akukonzekera kusewera ndi Burundi komanso Burkina Faso mu mpikisano wa AFCON. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafunira mafuno abwino a Donald Trump omwe awasankhanso pa udindo wa mtsogoleri wa dziko la United States of America. Mawu ake, mtsogoleri wa dziko linoyo wati akufuniranso ulamuliro wa Trump watsopano kuti ukhale opambana, pomwe akuyembekeza kuti agwira ntchito limodzi polimbikitsa nkhani zachitukuko ndi zina pakati pa dziko la Malawi ndi America. Anthu mdziko la United States of America posachedwapa anachita chisankho chosankha mtsogoleri, pomwe a Trump apambana pogonjetsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikolo a Kamala Harris. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ndiyokhumudwa ndi kuchedwa kwa ntchito yopanga lamulo lowunika za madyedwe abwino mdziko muno. Wapampando wa komiti Matthews Ngwale wanena izi ku nyumba ya malamulo pomwe komiti yawo imakumana ndi adindo kuti amve momwe ntchito yopanga lamuloli ikuyendera. Tindi ripoti la Beatrice Mwape. Pamkumano omwe komiti inayitanitsa ndi akunduna za umoyo komanso wachilungamo ofuna kudziwa za momwe ntchito yopanga lamulo lokhudza zakudyayi ikuyendera, zadziwika kuti ndondomeko yomwe dziko lino limagwiritsa ntchito pa zakudya inasiya kugwira ntchito mchaka cha 2022, ndipo pakadali pano dziko lino lilibe ndondomekoyi. Wapampando wa komiti ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo a Matthews Ngwale ati komiti ndiyokhumudwa kuti ntchito yokonza ndondomeko komanso lamuloli ikuchedwa. Apa iwo auza unduna wa zaumoyo kuti abweretse ndondomeko komanso bilo ku nyumbayi kuti akazione, ponena kuti izi nzofunika kwambiri kunzika za dziko lino. Next week unduna wa zaumoyo abwera kuno parliament kuzapanga brief committee yathu pa nkhani ya policy ya zakudya ya tsopano. After that limodzi tiyendera limodzi ndi Minister of Justice kuti policy yo ndi bill zipite ku cabinet kuti lamulo lichitidwe pasi parliament imo la zakudya Malawi. Zikatero ndi kuti chimechi chitike muzipatalamu muzipezeka kuti zakudya zimene zikupasidwa ma patients azionesesa kuti zikusatira lamulo limenelo. Zakudya zimene akudesedwa ana school azionesesa kuti zikusatira lamulo limenelo. Paliponse pamene pali anthu pali zakudya kuchitidwa provide. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo Dr. Matthias Joshua ati undunawu kukonza ndondomeko yatsopano ndipo ndiwokonzeka kupereka gawo la ndondomekoyi ku komitiyi. Iwo atali ndi chiyembekezo kuti zonse ziyenda bwino kuti dziko lino likhale ndi ndondomekoyi komanso lamulo loona za madyedweli. Ndi putisandwike polisi ya boma imenena tikambirani ndi ku parliament kumene kuli komiti imene imang'anira za umoyo. Tikachokapo timakumananso ndi full cabinet imene imapanga approve. Ikapanga approve ndekuti tili ndi document ya nyuwani. Anthu ena omwe akugwira nawo ntchito ya mbwezera chilengedwe kumangochi akuti akuona phindu ndi ntchitoyo chifukwa miyoyo yawo sili chimodzimodzi. Ntchitoyi cholinga chake ndi kuthandizira kuti anthu m'madera osiyanasiyana adzisamala chilengedwe, kwinaku akupeza chakudya komanso ndalama m'nyumba zawo. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Malingana ndi mkulu woyang'anira ntchito za alangiza zaulimi ku dera la zaulimi la Mtiya, a Frank Maso Ambera Banda, ntchitoyi ikubala zipatso zabwino m'madera ambiri ndipo ikuthandiza pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Iwo ati chosangalatsa china nchakuti anthu akupeza phindu la ndalama pa ntchito zomwe akugwira ndi kuthandiza manja awo
kupatula pa upangiri wa malimidwe abwino omwe akupatsidwa. Mbuyomu takumana ndi mavuto minda malo kukokoloka zimene zimapangitsanso ngakhale kumene amakhala anthu kuti kukhale ngozi manyumba kumagwa komanso anthu makokoloka ngakhale ziweto kumene ndiye mavuto amenewa panopa tikugwira ntchito iyi ndi cholinga chonena kuti tichepetse mavuto amenewa komanso madziwa akalowa ma deep trench komanso ngakhale maswales akuonjezera madzi okhala pasi amene akukweza water table zimene zizipangisa kunena kuti mijigwa imene inali yosapita pasi kwambiri imene imatha kuphwera panopa vuto limene lichepa chifukwa chonena kuti water table yathu ikhala yonena kuti yakwera chifukwa cha structures amene tikupanga kwathu kunawo. Mawu awo ayimire Thomas ochokera mdera la mfumu yayikulu Jalasi omwe ndi mmodzi mwa opindula adalawo moyo wawo wasintha kwambiri. Iyayi panopo tikuona kusintha oti pakatikati penabwera vula moti madzi amene amachoka kuphiri sanatsikire musi mumwayi anangogwera mmangalande imene takumbazi. Kupatula kuteteza chilengedwe ntchito iyi kuthandiza anthu pa zachuma ndipo Asnifu Sununda omwenso apindula akulongosola mmene moyo wawo wasinthira. Komanso yena ndame omwe ichanso imatenga kugula chakudya kugula mayunifomu kugulaso katundu osiyanasiyana amene amathandiza pamoyo wa munthu ndithu katambo imene pasaka. Pakadali pano kwa mfumu yayikulu Namavi azione ali ati ngakhale ntchito yangoyamba kudera kwawoko ali ndi chikhulupiriro kuti akolola zochuluka mchaka cha ulimi chikuyambachi. Kuoneka kuti zitithandiza mvula ikamagwa ndiye kuti anthu akolola chakudya ngasi madzi aziyenda ngalandemo tamangira kunyanja ndiye kuti mminda kapena mudzi siwonongeka ndiye kuti nthakazo sikokoloka kwambiri ndikubwezeretsa chilengedwe. Ntchito iyi yomwe akuyigwira ndi thandizo la ndalama zochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kuthandizira madera kuti aziteteza nthaka kusamala chilengedwe komanso kuphunzira za malimidwe atsopano molingana ndi kusintha kwa nyengo. Kuchokera kuno kumangochi ndine Miriam Kaliza. Bungwe la Malawi Liverpool Welcome Program lati zonse zokonzekera mwambo wa chaka chino wa mpikisano oyankha mafunso amaphunziro a za sayansi omwe pa Chingerezi amati Science for All zili mchimake. Mwambowu ukuyembekezeka kuchitika loweruka likubwerali ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Modzi mwa ogwira ntchito ku bungweli Associate Professor Kondwani Jambo wati cholinga cha mpikisanowu ndikulimbikitsa chidwi cha chinyamata mdziko muno kuti adzilimbikira phunziro la sayansi. Ndizofunikira kwambiri chifukwa ngati tikufuna kuti tikhale ndi chikhalidwe chopanga science tiyena kupanga engage ana from primary school osati even secondary school so yeah tiziyambira ku primary school kumaonetsa kuti nzotheka kumapanga research kumalayi konkuno nzotheka kumapanga ma innovations kumalayi konkuno ndiye tikayamba nawo ku primary kuja mmene apangira maiko anzathu timangodabwa kuti wanziko athu azathu ndotukuka zimayambira patali kwambiri kunongo sitipanga zimenezozo kwambiri. Ndikupa example mwana wang'ono akakufunsani chinthu kuti chimakhala bwanji ichi mayenda bwanji timati mwana ine uvuta ya amafusafusa mafunso kuma science ndi imeneyo tikabwera kunoko ana wati kamaphunzitsa timaphunzitsa azikhala kuziwa kufusa mafunso because science imachokera pa kufusa mafunso abwino mafunso amphamvu amene mungayankha ndoti tiziwa china chake chatsopano chotengera kutsogolo mu knowledge yathu. Sukulu zomwe zikuyembekezeka kupikisana pa mwambowu ndi Nkatabe Secondary School, Loyola Jesuit Secondary School, Dedza Secondary School, Blantyre Secondary School, St. Mary's komanso Providence Girls Secondary School. Trinitas Kuluwemba ndi mmodzi mwa ophunzira omwe anatengapo gawo pa mpikisano mbuyomu ndipo wati zinamuthandiza kwambiri kukuza chidwi chake pa maphunziro a sayansi. Padakali pano Trinitas akuchita maphunziro ake ku Kamuzu University of Health Sciences. So ndinayamba kukhala nawo wa Science for All ndili ku secondary school ku St. Mary's Secondary School and nthawi imeneyo ndinapasidwa mwayi woti ndikakhale nawo mbali ndikapange nawo quiz ya Science for All and nthawi ya quiz imeneyi ndinaonedwa ngati mmodzi mwa ophunzira amene anachita bwino nthawi ya quiz yo komanso anandipatsa mwayi wokuti ndibwere ku Malawi Liverpool Welcome Program kuti ndizaone zomwe ma scientist osiyanasiyana amapanga mulabu komanso ndinali ndi mwayi woti ndimathanso kupanga nawo ma scientist akamapanga zinthu mulabu and ndinalinso ndi mwayi okuti ndikhale ndi anthu osiyanasiyana ngati Associate Professor Kondwani Jambo amene anandithandiza ine kuti ndisankhe career yomwe ndinasankha pano.
Nkhanizi zikuchokera kuno kwa MBC. Bwanji tikumbutsani mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapereka uthenga wa mafuno abwino kwa a Donald Trump chifukwa chopambana chisankho chomwe chachitika mdziko la United States of America. Anthu ena omwe akugwira nawo ntchito ya mbwezera chilengedwe kumangochi ati moyo wawo watukuka chifukwa cha ntchitoyi. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya Flames Calisto Pasua wayitana osewera a timuyi okwana 25 pomwe akukonzekera kusewera ndi Burundi komanso Burkina Faso mu mpikisano wa AFCON. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti chipani cha UTM chamema mamembala ake kusunga bata ndi mtendere pamene chipanichi chikukonzekera msonkhano wake waukulu pa 17 Novemba mu mzinda wa Nzuzu. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati wati omwe akukapikisana nawo ku msonkhano waukulu wa chipanichi adzasunge bata ndipo asadzadandaule akadzaluza. Ndimangofuna tisindike apa kuti ponena kuti tabweresa ubale susana kuti panali makangano. Panalibe makangano, panalibe ming'alu ina iliyonse. Koma ngopera kuti athu tikamakumana pafupi timachita swahilo nawo tizimene anthu mwina sanamvese kuti apa tikuthandauza chani. Ndeku masiku ambiri takhatu kumana akuluakulu okhaokha ngati ma directors okhaokha imene timene kuti ndi central committee. Nde timakakumanaso ndi neki kuti zimene timakambirana ku central committee zo tauzeso anzathu aneki kuti tikuyenda motani. Mwina mutha kuonaso kuti titakumanaso before convention kapenaso ayi kuzakumanaso after convention tonse limodzinso nde panalibe mang'alu ena aliwonse. Koma kuti mwina kungoti anthu akakhala kuti ali nyumba ina akamaona nyumba ina amaona ngati akukangana. Ayi nyumba mwathu mwefe sitimakangana timayendera limodzi. Pamene panangofunika nkuona kuti tivomereze ma nomination fee komanso kudziwa kuti anthu amene alipira ndi anthu angati komanso kuti anthu enanso akadakabwerebe kumalipirabe. Ndipo polankhula m'malo mwa mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Michael Osi omwenso ndi amene amatsogolera msonkhanowu, mneneri wa chipanichi Felix Njawala wati msonkhanowu omwe unachitika dzulo wachotsa zotsamwitsa zonse zomwe zinalipo. Anjawala atinso pakadali pano sizinadziwike kuti ndi anthu angati amene adzapikisane pa msonkhanowu. Tili ndi convention ndiye pamene tikukonzekera convention mtsogoleri wathu anaona kuti nkofunikira tikumane ngati chipani kuti tiyang'anire mfundo zina ndi zina zofunikira zimene mwina zikuoneka kuti zatsalira zofuna kukonza komanso kuti tidziwitsane kuti kodi pakadali pano zinthu zili pati. Komiti yoyendetsanso convention inayitanidwa kuti nayonso ipereke ma updates amene zinthu zilili komanso ngati akukumana ndi mavuto ena ndi ena kuti atidziwitse. Ndiye zonse zokambirana zayenda bwino kwambiri ndipo pomaliza pa msonkhano umenewu a president anapereka mphamvu kwa ine kuti ndiyankhule m'malo mwa chipani chonse kudziwitsa anthu
mmene msonkhano wathu wayendera komanso zimene tagwirizana ngati chipani. Aphunzitsi aakulu ochokera msukulu za sekondari zomwe zili mchigawo chakummawa ati kusowa khalidwe kwa ophunzira ena kukuwalepheretsa kupita patsogolo ndi maphunziro awo. President wa bungwe la aphunzitsi aakulu la Secondary School Head Teachers Association Masha Olaf Sanga ndiwo anena izi pa msonkhano wapachaka wa bungweli kumangochi omwe anakumana ndi cholinga chopeza njira zokuti chigawochi chipite patsogolo mu ntchito zake. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Pa msonkhano waukulu wapachaka wa bungwe la aphunzitsi aakulu ochokera msukulu za sekondari za mchigawo chakummawa, kusowa khalidwe kwa ophunzira ena inali imodzi mwa mfundo zomwe zinatuluka zomwe aphunzitsiwa anena kuti ophunzira ena akukanika kupita patsogolo ndi maphunziro awo. President wa bungwe la aphunzitsiwa Olaf Sanga anati kupita chitsogolo aphunzitsi aakuluwa agwirizana kuti alimbikitse mgwirizano wapakati pa aphunzitsi ndi ana a sukulu. Komabe iwo anati makolo akufunikanso atenge gawo lawo loonetsetsa kuti ana awo akupita ku sukulu ndi khalidwe labwino. Teo timayang'anira aziphunzitsi masukulu athu tikufunitsitsa kuti aliyense hedi azayang'anira aziphunzitsi aja bwinobwino. Aphunzitsi akhale oti ndi olimbikira ntchito yawo komanso sakujomba ku ntchito komanso akuyesesa kutsiriza maphunziro amene ana akuyenera kuphunzitsidwa pachaka silabasi ndi cholinga chokuti ana athu akhale okonzekera mayeso akamayadzabwera amanebu. Mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku bungwe la Southwest Education Division Swedi Mark Pitre kandiwo ati bungweli lakhala likuphunzitsa aphunzitsi akulu njira zosiyanasiyana zopititsa patsogolo ntchito yawo, ndipo ati ali mchikhulupiriro kuti mkumanowu uwalimbikitsa kuti asafowoke pa ntchito yawo. Kwa ife ngati Southwest ndikofunikira ndithu kuti tipite chitsogolo tikhale pa position yabwino kakhonzedwe ka ana m'masukulu athu. Kuti tikwanise zimenezi tikuyenera kuti tipite chitsogolo pothandizira aphunzitsi kukonzekera bwino ntchito yawo komanso kuwayang'anira bwino kuti ntchito imene akufunikira kuti akagwire ku maklasi ikuchitikadi komanso kuchitika mu nthawi yake komanso mwa ndondomeko zoyenerera. Zonsezo kuti zichitike pakuyenera kukhala utsogoleri wabwino. Chotero anthu awawa ndofunikira kwambiri kuti atithandize kuti zimenezi zithe kuchitika bwino mosavuta komanso moyenerera. Ku msonkhanowu kunafika aphunzitsi akulu ochokera msukulu za mchigawo chakummawa komanso kunafika aphunzitsi ochokera mzigawo zina ngati alendo odzaonerera msonkhanowu. Dave Uma, MBC Mangochi. Kampani ya Green Gold yati alimi akuyenera kulimbikira kugwiritsa ntchito manyowa omwe ndiotsika mtengo kuti adzitha kukolola mbewu zochuluka. Mkulu wa kampani Aluse Kwapata wati kugwiritsa ntchito zipangizo zotsika mtengo kutha kuthandiza alimi kuti adzipeza phindu lochuluka mu ulimi. Akwapata anena izi pomwe MBC inafika pa munda wawo wachitsanzo wa Green Gold ku Lilongwe. Gracious Banda ali ndi ripoti. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Green Gold Aluse Kwapata ati fetereza wa manyowa umathandiza kubwezeretsa chonde mu nthaka komanso ndi otsika mtengo poyerekeza ndi fetereza wa makono. Akwapata anatsindika kuti alimi akuyenera kutsatira ndondomekoyi kuti azipeza phindu lochuluka. Iwo ati kugwiritsa ntchito fetereza wa manyowa ndi njira imodzi yothandizira kuthetsa njala pomwe dziko likukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Alimi ayenera kudziwa kuti nthawi yodalira amafetereza ochokera kunja yatha. Chifukwa choti fetereza uyuyu akugwiritsa ntchito zinthu zochokera m'Malawi muno zopangidwa m'Malawi muno kuti nthaka yathu ilongosoke. Malingana ndi panopa kuti nthaka yathu ya ku Malawi inaguga motheratu. Kampani ya Green Gold imapanga fetereza wa manyowa ndipo ikufuna kufikira alimi omwe akulephera kugula fetereza wa makono. Malinga ndi kampaniyi, thumba limodzi ya fetereza wa manyowa litha kugwiritsidwa ntchito pa munda wapafupifupi ekala imodzi. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wongogwirizira timu ya Flames Calisto Pasua wayitana osewera a timuyi okwana 25 pomwe akukonzekera kusewera ndi Burundi komanso Burkina Faso mu mpikisano wa AFCON. Aka ndikoyamba kuti mphunzitsiyu ayitane osewerawa chitengere ntchitoyi sabata latha. Mu studio muno ndili ndi wolemba nkhani za masewero kuno ku MBC Amini Musa. Amini, ndakulandira ku nkhani zathu masana wano. Ndathokoza kwambiri.
unganene kuti chachilendo chomwe chilipo ungaloze mu ndandanda umenewu ndi chani? osewera wakona 25 mmene wakambira palibe chachilendo chifukwa mbuyo mu masewero musti atatu kali 4 anthu akhala kukamba kuti kodi timu isikuchita bwino tikusowa zigoli kodi singanitenge osewera Gabatinho Muhangu wa ku South Africa. Patrick Mabedi anakana malinga ndi zifukwa zake kuti ineyo sindikuyenera kumtenga pa zifukwa zimene anali nazo komano Kalisto Pasua ndi technical panel yake yatsopano wamuyitana iyeyo komanso palali makoza ngapo chifukwa Malawi masewero onse omasewera mu AFCON yachinyitsa zigoli almost 10 komano that means kuti defense sinali bwino iyeyo so waitanaso Charles Petro amene amasewera ku Romania ngati defender kuti azakhale kumbuyo onjezeraponso goalkeeper wina Richard Chimbamba imwe mbuyo mumwe alibemo ndi osewera wa Bullets komanso left back osewera kumbuyo chakumanzere Ali Kilungu wabweranso mbuyo munalibe komanso Yakusingo imwe pakatipa ataona ndi mtima wa Bullets pakati iyeyo wamwita naso for example Richard Mbulu nyamata omwetsa zigoli yemwe ali ku South Africa. So izi zimene mwina anthu ambiri mbuyo mwamakamba kuti zimankanika Patrick Mabedi kuti aitane andi zifukwa zake koma technical panel kangati yangomva zimene anthu aja makamba kapena makhoza amene anali ndi anthu amalawi osiyanasiyana plus ma views mkungweka mmenemu otherwise pali chachilendo china chona kuti paliso osewera anali ma regular mu nthawi ya Patrick Mabedi like chimwe idana osewera bakati ku timu ya Super Strikers Lawrence Chazia captain wa Wanderers amene defender Stanley Sanudi anali ma regulars Gomezani Chirwa anali ma regulars Chifundo Mphasi amene amati akamaitana club ya Patrick Mabedi amene akukhalamo this time around osewera ngati awawa Kalisto Pasua sana aitaneso wasi amalinga ndi performance yawo according ndi mmene aonera iwo. Nde iweyo ngati otsatira za masewero unganene kuti mwina amene akusankhira ndandanda wa maplayer uyuyo Pasuayo ukayerekezera mwina ndi mphunzitsi wakale tinene kuti uyuyu akumvera za anthu ndokumva za anthu winayo samamvera anthu? Tinganene kuti ndokumva za anthu koma ntchito isimafunika kumva za anthu kwenikweni imafunika kuti upange mmene ukuona kuti ukapambana chifukwa ntchitoyo ndi yako ukamva za anthu ukalephera amakuchotsa ndiweyo. Tinganene kuti amva za anthu ndikukhulupirira kuti kwambiri apapa ndi ongogwirizira pa Chingereza amati interim apatsa masewero awiri kuti angosewera awiri Burundi ndi Burkina Faso kwinako aona kuti atani nthawi iyi ndimene coach amafuna kuti apange impress employer kuti achite bwino nchonga kuti kata masewero akatha kwinako apachite imodzi Patrick Mabedi naso chimodzi chaka chatha anatenga timu ipita ku Kosafa mongogwirizira atanchosa coach amene anali Marinika kumene kuja anakachita bwino chotsatira anampasa ntchitoyi so ndikukhulupirira kuti awaso angoyitana squad ndicho ngachona kuti achite bwino masewero ncholinga chona kusogoloko apeze ntchito mwa permanent. Ndiye mene ukuonera masewero amene wawa ukuyembekezera kuti kukhala zotani ifeyo tipite kunja ukasewera ndi matimuwa? No kupita tipite chifani malamulo tikena ngomalizisa ngakhale patakali pano masewero onse amene asewera mu gulu limene tibe point inayonse sinapambane nawo nkhani yaikulu ndionena kuti kodi chita sinthe ndino ndi chani chifukwa matimu amene osewerawa anatigonjetsa Burkina Faso kwawo tinagonja Burundi tinagonja nayo pakhomo tikupita ukasewera ndi Burundi kwawo Burkina Faso ibula pakhomo at least chimene ndikuyembekeza chona kuti chifukwa achosa coach kuti kumwe na vuto nali coach kapena nali vuto pa frames yathu choyembekeza chona kuti tichite bwino pa masewero awiri at least tipambane amodzi kupanga draw amodzi kapena kupambana onse 6 points ndi chimene ndikuyembekeza chifukwa achosa anyamata amene samachita bwino abweretsa anyamata amene anthu amafuna kuti abwere ndi kuti chimene tikuyembekezera chona kuti positive result kuchokera ku Burundi masewero a Burundi komanso a Burkina Faso. Ndiye tikapita kunja UEFA Champions League zikuonetsa kuti matimu asewera masewero anayi aliyense tatipatsa chithunzithunzi chaka chino pali kusintha mafomati koma nkhani yaikulu kwambiri kuti format imene ayika chaka chino aliyense panopa matimu okwana 32 aliyense wasewera masewero okwana 4 akuyena kusewera okwana 8 kuyambirira mu 4 amene asewera pali zinthu ziwiri zimene zachitika kwambiri zoti tizikambe zingapo chinthu choyambirira timu ya Liverpool ndimene ikutsogolera ndandanda omwe timu 32 chifalisa akasewera masewero ake amapita mmene muchi so Liverpool so komanso yapambana masewero onse 4 out of 4 100%. Chinthu china chimene ndingachikame chona kuti amene apambana kwambiri chikho chimenechi Real Madrid amene apanga dominate Real Madrid panopa sizikuyenda out of 4 games apambanako awiri agonjanso awiri zimene mwina asizichitika sanzo chaka chino mayambidwe awo sali bwino kwa mwina matimu ngati Sporting CP Monaco Barcelona Borussia Dortmund achina Aston Villa akuona kuti ali mu top 8 imene zikuapasa danga kapena kuti kuthekera kunena kuti ikamafika phase ina masewero na 4 osatira atha kuchita bwino kapena atha kupanga qualify mosavuta ngati mene mwina kuposa ena amene ali pansipo. Ndiye komano mmene ukunenera moza format ndikuona ngati kuti anthu ambiri kumaoneka ngati kumasokoneza ungayifotokoza kuti format imene ndi ndiiti mwachitule kwambiri Champions League chaka chino ndiyo siyanadi akumayitchula kuti single league competition poyamba amagawa matimu 4 mu group iliyonse kuti top 4 amene top 2 mu group iliyonse izipitirira mu round of 16 chaka chino format imene yambi chaka chino ndiyo sinda kwambiri
ayikisha kuti single league format competition chimene zichitika timu ina iliyonse isewera masewero okwana 8 masewero okwana 8 4 pakhomo 4 kwenda kumasasa timu imodzi anangopanga draw inu mukasewera awakwenda awa ndi awakwenda awa ndi amusewera pakhomo timu iliyonse ikasewera masewero ake ikumakhala ndi 3 points ngati wapambana 3 points manager uzipita nayo pa log table ichi ndikuti matimu onse angoyika chilog table chimodzi ndikuti top 8 amene angakhale 8 1 to 8 after 8 games amene apanga qualify round of 16 matimu amene angayambire pa number 9 kufika pa number 24 amene wawa aseweranso masewero ena awiri kuti apeze matimu 16 kuti akapanga join the other 16 amene top 8 amene apita kuja ndikuti apeza masewero matimu 8 kuti akapange join top 8 imene apanga kali qualify ija ndikuti ena onsewo kuyambira 25 mapitako achotsa kana apangidwa relegate ndimene zikhali so aliyense asewera masewero ake akapambana 3 points zipita pa log table chimene chini matimu oku 32 ndikuti top 8 yoyambira after 8 games imene yapanga qualify round of 16 ena from number 9 zafika 24 asewera masewero awiri amene achite bwinonso top 8 ya out of those 16 akupitanso mu round of 16 kwina akono ikakhala bwinobwino mene mayapangira chimodzimodzi. Amini ndathokoza kuti unabwera ndi za masewero mu nkhani zathu Masana. Zikomo kwambiri. Amini Musa mmodzi mwa atolankhani athu amene amatsatira bwino lino nkhani za masewero kuno ku MBC. Ndipo pomaliza nkhanizi tionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapereka uthenga wa mafuno abwino kwa a Donald Trump chifukwa chopambana chisankho chomwe chachitika mdziko la United States of America. Anthu ena omwe akugwira nawo ntchito ya mbwezera chilengedwe kumangochi ati moyo wawo watukuka chifukwa cha ntchitoyi. Ndipo mu nkhani za masewero mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya Flames Calisto Pasua wayitana osewera a timuyi okwana 25 pomwe akukonzekera kusewera ndi Burundi komanso Burkina Faso mu mpikisano wa AFCON. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti ndikufunirani masana opambana. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kawiri